Bokajana long Adivasi Maha Sanmilanamai Kangni. Patrolling agari kavya jog Hawang Forest Range Asai Kiatum Habar Kachelengja Phan Kisungna. Babu Teron Chainong Kanghu Adai Kitu Nedera jog Chainong Ahem Puatum Hem Ahormu Kepon. Walk-in interview for LTM English School, Tengkera Langso, Vaskar Bianglong, 782485. Required assistant teacher, mathematics, general science teacher, 1 nose. Qualification required, BSc or MSc. Salary negotiable. English teacher, 1 nose. Qualification required, BA or MA in English major. Salary negotiable. Social science, geography teacher, 1 nose. Qualification required, BA or MA in political science, history or geography. Salary negotiable. SMS teacher, 1 nose. Qualification required, graduate in SMS with English speaking skills. Salary negotiable. Computer instructor, 1 nose. Qualification required, graduate with diploma in PGDCE or BCE. Salary negotiable. For any queries, please contact 9678996101, 6001633183 or 9678828152. Urmi Adap ke mea cardom nani tung doana phanstami nilihin pena bajariglo cardom. Pini Abirta don pen chathana mixenang. Kedamtang thereponi phaikri ke thomarni hanjang langso pathuak lamalong arni sia pharman adiwasia khayatum kachingrum mate adivasi mahasan milanamai padopon bangso hut karbianglong pen golaghat district along kedoan adiwasia khayatum chetong dunrinti Karbianglong pen golaghat district along kedo adiwasia khayatum kedamtang penangan ningkan pen akimang ason kichun vegja phansi bangso mai long kedoan sarphu Binso arlo risoi jangatum setami nang chetong dunrintilo. Kedamtang thereponi phaikre ke thomarni bangso adivasi mahasan milana longpen ratchari alia phan pupera. Kedamtang penangala ningkan pen adivasi khetum ke hang ponbom ason nang pachun pinang tripura Assam sema phan panongsi Assam Deputy Speaker Dr. Numol Muminaredeng pinpuralo pajirdon. Nilitum Karbianglong Autonomous Council pen Assam Sarkar pen Adivasi khetum akimang kapachun ponja phansi bor ipon bomlo. All Adivasi Liberation Army atum pen setami Assam pen Central Sarkarang bong kachingki jethan pado bomlo. Alang tuma kemang chunbek poposi nilihin pen pangdak pondo posi KAC CM Dr. Tuliram Ronghang Maya long pangdak pon. Adivasi khaya tuma kisung mate akemanga phuthak Assam Sarkar lapen KAC atum chingki jethan bomlo. Bangso phuthak pachun pon popusi Assam Deputy Speaker Dr. Momin pen ningjepon. গৃহমন্ত্রী রাষ্ট্রীয় গৃহমন্ত্রী অধ্যাপিত গোটেই সংগঠনে চাৰেণ্ডাৰ Bokajan pen anan terang Karbianglong live. Chinthong constituency ta isi interstate a hoy kedo a constituency lo. Bangso a hoy along anam ke so theng pi theng prang pinangan do bonta kang huatung jo parni kang hukilit parpi ga jok penangala theng pia bangke weirded khangjang lo hathe Hawang range aphan non puanta Karbianglong Autonomous Council pen mesen patrolling agari pipon thek thelang Hawang Forest Range angkang penangan aningkan pen thengpi kang huabang inglum teran pinlo
Jasamet lat marleng ang namajo Meghalaya hoy pen kache koy nora joksi la Meghalaya sor lat marleng ang namajo ki doa theng pia bangke ar niwa amatsi kanghu inglum teran pinlo athema Hawang range stavatum non puta department pen motor allotment ki pipon pe dera joksi penanganang nampia jo anabangke a jo analota patrolling asai kedam ja phan katora thedungan pinlo Lasi Hawang range along pen non amad nili tuma pherangke bikrom terondo lasi klar dak alam theke longja phan alangli long pen arju ponsenan kadu bita chini lo lada bange khasia tumpen kaike mata ka charbu mate labang so border dispute alama ki penangan ke klang do la pen nili phi paklang paning tumang lo la pu bangke forest saki tumphan jasemet labang so habang labang so forest department tumphan alang li tumphan ke do ke thaka dim same staff tumphan quarters tame kimpon lo la pen boundary wall sitame kimpon lo pen labang so nili phi bangke labang so habang mate inspection bangalo anso se forest asor tum ke lang ke chari dun thekji phan mate labang so IB sitame dak kim rang pon lo Ladakh ke dwara ratuma bangke Jasamet arphek asai sikatiki lapen jongsi sarkar hin pen rar phan agriculture hin abangke asai katiki ja phan pipon thurong sonte ingnam kaparu abangke claim kleder tahai pusi ranger y song terang karbiang nonglai phan nang pachini don tourism abang tote ansu kenang so tourism lapen plantation pusita nonason tea plantation coffee plantation lahoi jong chidolo polote harat hengpi ingnam bang kerai komji phan manga hapu bang ansu se rai kompo pusin nilihin tan matha lapen dak kedo arat atuma bang especially ar pheka kam che keklam apo jong chi sa bagan coffee tohala beleg agriculture homu jong chi dolo polote ingnam bang ke alang tum panu ni raji polo News report Vikram Teron Karbiang Long Live Dhansari constituency ang kangkedo mile kebalong kolom sing rong phar arong along kedo babu teron aphan chainong kanghu kenep chega jok kerantang therepo ni phai hiniar ni lo che toksi adai ki tu ji aphan lak isira suri phok ke batang ka hanglo bonta ni phai kre hiniar ni anta adai ka chitu te dara jok lapen babu teron ta ame thang a hempen ke ka joya jok chainong kang bodun ahem phuatum hema hormu ponpila Bangso along ahem hormu ke ponpila ke thengpi sofa set mattress alna plastic chairs lapen table anta chepari deng pon lablo kolom singrong phar arong asar pen lam theke jai ke adai ke hang aloka che tok along nebang abedera masi chini dunde setame kang hulor pen kene veka tumangno jese karpen ridak chipi tang dera potsi adai tunang kok posi ningje tumke la kang hu ku sono mate aprang de kinep long tang lo tumha ta ang thege bang ko su ko chini de tan no ma chini dun de pen ke nang than bang do ko amat ne long che ga jo ni si nili tu mang ke non mang ke ada reng kian lo ma ahor mohor tar ki pon pulo pial kolom sing rong phar abasa pi pen kaningje ke therepo ni phai hiniar ni babu teron aphan kanghu kene bahut rong asara bang hema bitetlo bonta nilibasa pia bang dodun lo terona sangho bang methang kanghu chekobira posi lota tok detlo lapen ni phai sir kebarni si adai ka chituji alam do bonta apora teng ben chipi pedera masi non anta kaching sai do koklo terona sangho bang da chekobir lo hok lo ni inghu detlo ni chainong la an inghu lo alang li chekobir detlo to tangte chidon sarpen chingki sarpen la so diareng kituji aphan ko an pen ko an ma lo o ni adai reng ka chitupo pusi lu to nang pusi dak si don sa pen si lu kitok lu nili hin bang ke ganbura hema so lo nili ke apen ke ganbura so ni bang vi poi phisita ganbura la do lo amasa lam ni bang chikubur tam dera phike lu ta to nang ku lo masi lu chi tok der lu masi ni tum an ta hadak so hi chi pudin lu kolom sing rong phar arong achun bang pen kaningje ke ahem reda hormu do an pondet setame thangalam avelo pusi ningje ili tum bori pon iglo tibon sami alang li sitame ke matha ki sung pena jok alang li fukarting masi alang li lamthi isita nang jai don ik thek theder lo pulo nasi nilihin pena bangke chipon det pusita mi nilihin pena bangke thangalam ta aveglo la bangke mo aphie bangke nilirong secretary ahin pena bangke ahemade tamata ajale pon pusita mi nilihin pena bangke thangalam ta aveglo halapu chainong kang bolor ahem phu pen kaningje ponke adayareng nona bangke ahormu pon pinang kokpo lapen lockdown ke cheng pensi nili ronga chainong ki ing bo bomlo lapen nili chainong talo
la anajir kiding ta chai nong kang harmoni pu chini ne non wrong arat pen duty ton pen cepaduk cepalak pen duty ton si kang hunep long lo la pen nona bangke abisara long bangke kang hua phan bisar lo la ke lu che toksi adaya reng hang la pen aprang ta la bang so munit ke kang hupen police are deng kaching nang tanga bang lo puta ningje Sisikaran delo la posi la bangke hala so ting sinang ko na pen laki alam ke ni landa thegu muni kali ta la ke tok ateng pen nang ko dilai pen bijoy rong pi karbiang long lai Tuliram Ronghang, MSc Richard Tok Bilapen MLA Dr. Numal Momin Aphan, Dolamara Municipal Board Chairman, Mongol Singh Terang, Kachuru, Kapajirpon. Dwarbaguri constituency ke Karbiang Long Otormas Council ang Bongpen, Kaching Thorahin, Kapapidun Nai, Atimlo. Lapen kedamtang ningkan ko anlo nita EM Arpu Kilong Dundia constituency lo puli pudet seta henuni. Bonta kaching thora moanat saideng nangji pupena jok MSc Richard Tokbi KAC CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuning rieteng pen kedamtang thereponi phai kre hiniarni duar baguri arlo rara phan ale ki do asai ke klempon theklongsi rara tum kache todun lapen alang lilong party ka pang tangje aphan chepa okdun bomno seta pinnangan opposition a song atum kipuke XEM rotoning tiko anma sai ke klem la an ke MSc Richard Tokbi kaching thoramo 1B busi kipu la soalam pherang ke tum karjo hot Mongol Singh Terang nang ke thandun ke la ke kaning je tum si ke chok chelo athe ke dam ta ning kan krep huang bong schemes ke tangte dopik seta Richard Tokbi MSc mandate pen CM Dr. Tuliram Ronghang pen ke claim ke dam pache tondun si schemes do anta patang si ing pu pon thulong lo pota nang pachini don kanang ye dam tum si la ke chok che son sin li thek dam long athima ke dam tang ning kan kre pho along ta me penangan kaching thura mu ta me li tum ong dung ke patang pon pi thek pon long dolong sa me tang pon pi delo right 10% 20% sun thek pon long sa me li tum dak itum IMEC ki khipon loge loge bang ke li tum Dr. Tuliram hang pen alang li tum chingki ji than pen si la penang ana dolong bang ke non patang pon tang lo la pen pini arnian bang ke kang pupon thulong lo lake Dr. Tuliram Ronghang lapen itum MSc Richard Tokbi lapen Dr. Numal Mumin alang litum kabor ipensi labang so Dwarbaguri constituency long stame pinangan ongdung odolong ke tangti pon patang pon thulo lapen adun tho scheme kimi hai hota me ako alang litum create pon thusi scheme kimi tame non kang pupon thulong ta ko ningarong alam lake lapen esi ning duka lam ke Bagoria long animal corridor ka pinchong dara joini tourism department pen kikim tang lapen thang thang ne phai kre hiniar ni CM mari deng pen kang pudika nga lodge lapen waiting shed he huisata phalang nu etna mate pre etna pusi Bagoria raratum ning oi chepaklan atheke David terang lapen Santos puapang phu ahem ke kaparu jia phan notice eta nangle etloputa inut akesar nang pachini don pinpur damme Nogaung district ka parlo NH Thongkebra Troxy akung kedo restaurant lapen kedo hem pinangan pri laplo pusi Abirta longdo lasi Karbiang long anok be CM Dr. Tuliram Ronghang aphanta me thang Karbiang long a hoyalong bangso animal corridor pen kapajok je aphanta chuning ripong ta order propongo animal corridor propongo ta choli ase জীৱন জীৱিকাৰ এটা শংকা আহি পৰিছে মানুহৰ মাজত কাৰ্বিআংলং আমি এতিয়া অসম চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰি আছোঁ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ যাতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি যাতে এলিফেণ্ট কৰিডৰ যাতে নহয় তাৰ কাৰণে আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিব পাৰিম Dolamara pen Arjison Rongphar Karbiang Long Live Pinya da Abirta ke la ponsi kang toning lo